Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir u ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem meqruṭ n lluz, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet did-i. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, un commentaire imelḥanen akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi nɛeddi, ad nuɣal ɣer la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ 3 lkilat n lluz, akken i tettwalim, yeẓdan. Ad s-rnuɣ dagini lkila n sskeṛ, ad s-sneqseɣ aḍad. 3 mesures de poudre d'amande, plus une mesure moins d'un doigt de sucre cristallisé. Dagi ad rwiɣ kullec akken i tettwalim, ad t-ḥukkeɣ akk akkagini ger ifassen-iw. Ad s-rnuɣ lqareṣ, akken i tettwalim, ilaq ad s-terrem aṭas n lqareṣ, iḥemmel lqareṣ. De toute façon, c'est la même recette n lemxebbes. Hati dagi ad tḥukkemt akk lluz-nni, sskeṛ akked d lqareṣ-nni. Hati tḥukkemt akka deg ifassen-nkent. Nniɣ-d ḥawlemt-as lqareṣ, iḥemmel lqareṣ. Hatay. Akka ad nejmeɛ la pâte-nneɣ s tmellalin. Dagini ilaq ad txemmemt plus iwraɣen n tmellalt que acebḥan n tmellalt, i wakken ur kent-id-yetteffeɣ ara lmeqruṭ-nkent d aquran. Hatay, dagi ad terremt aṭas ifuraẓ que tamellalt akkenni, zeɛma s umellal-nni, s ufarẓ-nni. Hatay, dagi ad txedmemt s leɛqel, s leɛqel timellalin, alamma twalamt tejmeɛ-d la pâte-nkent. Hatay, ad s-tḥessemt deg ufus-nkent tnejmaɛ-d. Ur ilaq ara la pâte ad tili d taleqqaqt mliḥ mliḥ. Hatay, dagi nekkini greɣ-as timellalin, hatay. Ad t-ṭṭfeɣ, ad t-rreɣ ɣer usaladier, ad t-ɣummeɣ, ad t-rreɣ ɣer ufrijidir. Ad t-ǧǧeɣ akkenni s ṭul n yiḍ. Ad txemmemt deg yiḍ-nni, ad teǧǧemt toute la nuit alamma d azekka-nni, i wakken sskeṛ-nni yellan daxel-is ad yefsi, meqruṭ lluz ur d-yetteffeɣ ara d aquran. Atay, nniɣ-d ad terremt ɣer ufrijidir, ur teǧǧemt ara kan akka di tkuzint, kan akka sufella le plan de travail, axaṭer llant tmellalin daxel-is. Ilaq ad terremt ɣer ufrijidir. Hatay, armi d azekka-nni, ṭṭfeɣ-t-id akken ddmeɣ la pâte-nni, ufiɣ ad s-tiniḍ d tamemt i tesɛa daxel, sskeṛ-nni akk yefsi, yetteffeɣ-d lmeqruṭ, nniɣ-d Allah ibarek. Dagi ad tɛeddim ad t-id-txedmem akkagini, ad txedmem akka timeqruḍin, tin ur nessin ara, bac ad s-yeɛdel akk lmeqruṭ-nni, ad iruḥ akk ɣef yiwen unegzum-is, ad txedmemt akkagi, ad tettqissimt sin iḍudan. Mi d sin iḍudan, ad tgezmemt sin iḍudan, ad tgezmemt. Hati akka i tettwalim, ad tqeɛdemt leryaf-nni alkul, ad tdewremt i wakka ad d-iffeɣ sufella bombé, akka i tettwalim. Nniɣ-d yetteffeɣ-d lmeqruṭ n lluz, Allah ibarek. Acu, ḥawlemt-as lqareṣ. Hatay. Ma d la cuisson à 160. Ilaq ara ad txemmemt times 180 neɣ 200. À 160, akken i 10 minutes. Ḥesbemt-as 10 minutes, mi twalamt akkenni s wadda yuɣal-d akkenni beige akkenni, kksemt-tt-id. Axaṭer ccɣel ur ttɛeṭṭil ara i tiwwin, juste timellalin-nni s wacu i d-nejmeɛ la pâte ara yekkawen. Atay dagini ad t-id-txemmemt akk akkagini. Déjà ceɛleɣ-as i lfur-nni ɣer 160, le four à 160 degrés. Hatay, ad t-plasiɣ ɣer lfur. Mi yewwa, dayen yuɣal d asemmaḍ, dagi ad nɛeddi ad s-nexdem sufella le sucre glace. Dagi le sucre glace-nkent ilaq toujours ad t-tɛeddimt di tɣerbalt. Dagi, au lieu ad txemmemt le sirop, dagi ad s-teṭṭfemt aman n zzher, ad s-ternumt le sucre glace. Atay akka tettwalimt, nekkini xedmeɣ-as tlata tɣenǧawin n sskeṛ. Au lieu ad txedmemt le sirop bac ad terremt akkagi, neɣ ad s-txedmemt kan daxel n waman n zzher, rniɣ-as ciṭuḥ n sskeṛ ar daxel. Hatay ad tegremt timeqruḍin-nni ɣer daxel, ad tent-id-tersemt sufella le papier-agi-nni absorbant, bac ad s-d-ikkes waṭas-nni n waman n zzher, ur kent-id-tettaṭṭaf ara aṭas n sskeṛ. Atay, mi yudamt akkenni ciṭuḥ, quelques minutes akkenni, ad tent-id-tersemt ar sufella n sskeṛ-agi-nni, ad s-nernu sufella le sucre glace, neɣ toujours ilaq ad tesɛeddimt di tɣerbalt le sucre glace-nkent. Hatay akka i tettwalim. Ad tɣummemt irkel akk s le sucre glace. Ad teǧǧemt akkenni quelques minutes. Hatay. Ad jemɛeɣ akka leryaf-agi, ad s-xedmeɣ akk sskeṛ. Ata ilaq ad iɣumm akkelli. Ad s-ntekki kan akka s leɛqel sufella s ifassen-nneɣ. Ad t-neǧǧ akkenni 2-3 minutes akkenni. Ahatay. Akkenni 2-3 minutes ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ad ɛeddiɣ akk ad s-kkseɣ le sucre glace-nni akk i izaden. Ad tḥukkemt akk akkagini deg ifassen-nkent. Hatay. Sufella s-rnuɣ akkagini sufella le sucre glace bac ad kksen akk les traces-nni iḍudan, bac ad d-yeffeɣ kan akkenni lisse, yeɛdel. Hatay, kksemt-as akk zzayed-nni n sskeṛ. Ilaq ara ad ibibb aṭas n sskeṛ. Hatay, sufella s-ternumt akkagini s tɣerbalt-agini sskeṛ. Hatay, yetteffeɣ-d lmeqruṭ, nniɣ-d Allah ibarek. Yetteffeɣ-d daxel, nniɣ-d ad s-tinim d tamemt. Tellement sskeṛ-nni yefsi, yettbin-d daxel, ad s-tinim d tamemt. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.